Khristana ringkhaleiya zimiksho, kala zingkum hiwui marang kachāngwui khanaowa Sunday ngathor hili, YouTube channel hiwui through eina ngathor hiwui khokharumli katā khanai matheila ngarummida khaleiya shitkasanga saikorali Khristawui mingli Tangkhul Baptist Church Imphalwui ringkaphā salam sādalei. Okathuina, kala okathuili leida khaleiya ot atamna ngacheiung ngacheivā sālala, kala mikumo ithumwui mirin shongza lunglila katungkakā kayākha leisālala, khangachei makhaleiya ithumwui Kasā Akhava Khrista chili ningkashi masot mingarumsei. Thuikahaiya zingkum lunglila ithumli Varivarana tammikahai kala theikhui ngasakhai apong kachungkha eina leilākdalei. Kala ajawui zimiksho tharuk thang hi lunglila ithumwui ot mangā khaung khavā kachivali Varivarana ngayurmikahai chiwui vangla Varivarali ningkashi misei kajila hāngngaiye. Varivarawui tuina hithāda hānge. Ina kathi khayuwui tampakli zatlala, makaphā chili ina mangacheemana. Kaja nana ili ngayurmi, nawui lichei kala khamsuina ili ninglum ngasaka. Iwui yangkashebingwui mangāli nana ili kashak kazā ngarānmi, ikuili nana thao neomi, iwui tengkhot pemthumi, makahatlākla khamathā kala lukhamashan china iwui mirin peichaoda ili surchatra. Kala katang mavaila Prohowui shimli ina okthuira. Seihā sāsei. Kasā Akhava reikhamataiya Varivara, Proho nali kachangkhat ningshiye. Ithumwui khangachān khavāt kayākha leisālala nana thāda ithumli leishimichingda, lumashanmichingda Varivara nali kachangkhat ningshishihaiye. Ithumwui mirin shongza hi lungli Varivara katungkakā kayākha leisālala, nana ithumli mahorhailākmana kajiwui shitkasang ningkhalum chi nana ithumli sangkhami chiwui vangla nali ningshidalei. Arui ngathor atam pung hila Varivara, ithum saikorawui wuklungli Varivara nana kapeomilaga, khamasaiya wuklung leida khalei chila Varivara nana chipemmilu. Kala nana sāmi vāmikahai chiwui vang, nali ningshimingaida khalei wuklung chila Varivara nana khuimida na ming tekmatekhavai ngasāngasakmilu. Hithāda sāda Varivara arui ngathor atam pungli, apong aning anang ngateiteida saruk khuirumkida khaleiya nawui raobing katongalila nana ngachonmilu. Langmeida Varivara nawui kharing atui khuirāmikida khaleiya ithumwui leikashiya yaokahomalila Varivara nana ngachonmida nawui kharing atui chi mathingrik eina ithumli chishutmida, nganākhuida khalei ithum saikorawui vang sokhami ngasāngasakmilu. Ithumwui atam, ithumwui mirin, kala ithumwui khokharum saikora hi Varivara nawui pāngna horsangdalei, saikorawui vang Jishu mingli seihā kasāne. Amen. Ringkhalui ngathor, Varivarawui sokhami sankhuida tithes, thanksgiving, mission offering mirādalei. Tithes li 1,01,100 samphangdalei. Thanksgiving li 11,000, mission li 41,200, offering 2,400. Mishokkahai shimkhur nathum saikorali Varivarawui sokhami sāranu. Lanwui seihā kasāli ngarumda ithum asangvawui seihāla ponna ina sāuke. Varivarali seihā sāsei. Ithum saikorali Kasā Akhava reikhamataiya Varivara, nawui ming singda arui atam hitharan, nawui rao ina seihā sādalei. Leikashiya Varivarā, zingkum khani kathumwui alung hili Varivarā, zingrot mamathāmada, heiun mathālāk eina makazipkhararwui kasak chi Manipurna Varivarā chiwui kachot chi samphanghaira. Ajakumla leikashiya Varivarā, apam kaikaikhali zingrot mamathāmada, lui mavāpaila khanaklāk eina leidalei. Leikashiya Varivarā, nawui sokhami tāsungmida, kazingrong sakmida Varivarā, zingkum akhawui khangarān kasā chili Varivarā nana nawui sokhami chi tāshungmi khavai nawui ming singda seihā kasāna. Mi kachungkha ningli wukhanangdalei, Varivarā nana athumli ngasomilāk khavai seihā kasāna. Leikashiya Varivarā, atam hitharan Covid na sāzahaida, or Covid hina maram sāda, leikashiya Varivarā, mi kachungkha phasā rinli chotkahai, lansinwui apongli ngazansangkahai, leikashiya Varivarā, leikapta lei Varivarā athumbingli nawui lukhamashan, nawui leikashi tāshungmi khavaila seihā kasāna. Phasā rin ngazanhaokida, manglā rin shongla ngazansangkahai, manglā rin ngazansanghaokida, phasā rinli ngazansangkahai athum kachungkha leidalei. Leikashiya Varivarā, nawui lukhamashan chi tāshungmi khavai seihā kasāna. Leikashiya Varivarā, latlui latluida ithumna Covid hi vang ithumna seihā sāi. Kathānabingli, yur ngalei khamungabingli, kala doctor, nurses bingli, police bingli, front line li ot sāda khalei athum saikorawui vang seihā sāi. Leikashiya Varivarā, latluida athumli nawui ngasokhami, nawui thānkhami, nawui ngayurkhami chi leimiching khavai latlui latluida seihā kasāna. Leikashiya Varivarā, Covid hiwui rai khangarar hili, leikashiya Varivarā, rai hi makupranglaga eina tangda ithum katongali ngasomi khavai, nawui thānmi khavai chiwui vang seihā kasāna. Leikashiya Varivarā, nawui sokhami sānkhuida mi kachungkhana nawui mingli tithes la, offering la, mission wui vangla, ningkashi Varivarā nali yangkāda chigatrāda lei. Chigatda khalei lan hi Varivarā nana khuimida, nana sāvaimilu. Kateowa lan hi nawui wungram reisang khavai Varivarā nana shichinmilu da nawui ming singda kapona. Leikashiya Varivarā, mi shokkahai athumwui shimkhurbingli, miphu itungli, Varivarā nawui makhavāta sokhami chi tāshungmi khavai seihā kasāna. Leikashiya Varivarā, ningshi kachangkhatta Varivarā nana ithumli ngasomi thānmi yangmiching kajiwui vang, nawui leikashi lukhamashan chi arui kala khanao eina tangda ithum saikorali leimiching khavai seihā kasāna. Jishu nawui mingli. Amen. Varewui pāngarumsa. Ephesians chapter 3, verses 14 to 21. Ephesians nao akhum 3, tuizār 14 eina haophokta 21 eina tangda pāngarumsa. Khristawui leikashi. Maram hiwui vang Avāli ina khuktikchangda seihā kasāna, kazingramlila okathuilila khalei shimkhur kachivawui aming hi awui eina samkaphangna. Ina Vareli awui manglāwui mangā eina awui khavāt makhalei tekhamateiwui eina nathumli pangshap mida, nathumwui ning ngatarmei khavai seihā sāi. Shitkasangwui mangā eina Khristana nathumli wuklungli pamkhavai kala leikashili shimphum kala angayung sāda sutikkhui khavai ina seihā sāi. Chieina Varewui mibingli ngasoda, nathumla Khristawui leikashi hi kayākha hak, kayākha sāng, kayākha chui, kala kayākha thukkhala kaji phaptākashapwui pangshap samphangra. Ma, leikashi chi nathumna kathei samphangranu. Chithālala theiser machiramara, kha Varewui khangachā chi pemngasaklu. Ithumwui lungli pangshapna ot sāmida, nathumna kahāngli kala kaphaningli langmeikharda ngarānkhami a chili, church wui alunglila, Khrista Jishuwui alunglila, thot kachida mashimānda Vareli tekmatei chingranu. Amen. Leikashiya shiva shiva, arui ngathor khokhamli rāzangda khalei nathum saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Aja ithumwui Bible tuipam hi Ephesianao chithi akhum 3, tuizā 14 eina thuilaga 21 eina chiwui eina khuikashokna. Chithi hi Paulna jail li pamda leilakha kakapi chithina da hāngdalei. Paul hi Rome keinung chiwui phātopli zanglaga kapida leira. Phātopli chotchānglāk eina, kala kathi eina shokni, kharing eina shokni kala da pamda khalei atam hitharan hili, Paulna kathāda seihā sāda, arui Ephesianaoli zangda khalei chithi chili ana kathāda seihā sāda, ana seihā kasā pava, ithum shitkasang ithumli Jishu Khristana awui leikashi, awui pangshap eina chipemmi khavaiwui vang seihā sāda leida. Chi chungchui yangluira. Paul hi phātopli chotchānglāk eina, thini ka ringni kala matheila pamdalei. Ana kathāda seihā sāda, shitkasangbing saikorali Jishuwui lukhamashan china pemthu khavaiwui vang ana seihā sāi. Aja ithum sāsi chiya, jail li pamlaga, phātopli pamlaga seihā kasā hiya, Varivara ili jail wui eina khuishokmi khavaiwui vang da seihā sāra. Or maningakha, jail hili i phasā mathāda pam khavaiwui vang, or iwui kashak kazā, kashan kachon khuirāmi khavaiwui vang da seihā sāra, ithum kachungchang pava. Kha Paul pava, akhalattawui vang seihā kasā maningla, kha mataimeithui kaji, darkar sāmeithui kaji, Jishu Khristawui lukhamashanwui pangshap china ithum saikorali chipemmiranu kaji hi ava seihā sāthuihaowa. Paul hi awui phātop room chili pamlaga, awui charfu eina zimikwui zingzar zangda khalei chili ngashanlaga, mashoila a Varivarali masotda seihā sāda leira. Paulwui atamliya, awui khongnaibing, mi khangateibing hina zimikli khorumsā jina. Atam chitharan chili, zimik hi Varivarana da. Kha Paul panava awui phātopwui room chili, pakā chili pamlaga, awui room chili charfunao chi eina zingzar zangda khalei chi yanglaga, zimikpa chili khokharumpa masāluila, kha zimik chili semda khaleipa Varivarapa chili ana khorumlaga, shitkasangmi saikorali nawui pangshap chi milu da ana seihā sāda khaleina. Kala ana seihā sāda khalei hi ithumwui vang sāda khaleina. Shitkasang ithumwui vang. Ithum avavawui vang ana seihā sāya. Chili langmeida ithum saikora huptawui vangla ana seihā sāi. Jishu Khristawui leikashi hi kayākha hak, kayākha sāng, kayākha thuk, kayākha chui kaji hi mathālāk eina theikhavaiwui vang Paulna ithumwui vang seihā sāi. Ithumna khorumda khalei, ithumna shurda khalei Varivara hi lumashan theilāk kahaiya Varivarana. Ithumwui eina khuiga kaji Varivara maningmana, kha miga kaji Varivarana. Ithumli tandi miga kaji Varivara maningmana. Kha ithumli pheomika, ngavengngasaka da kasā Varivarana. Ithum mi kachungchangna kaphaningliva, athumwui mirinli yangunglaga hithāda hānga. Ina yaronda leilakha, ngalāda leilakha, hithāda mamashungda okthui sāhaokida Varivarana ili aja chotngasakda lei da hāngda. Ina pastor sālakha mi kachungchangna hithāda khararchan rākasā hi lei. Pastor, i aja iwui phasāli khanangda khalei hi, i atam akhali yaronda leilakha, ngalāda leilakha, ina mamashungthukida, nguihaokida hithāda kharāna. O, i aja iwui wuklungli ritlāk eina leida khalei hi, ina atam akhali makaphā sākahai chiwui vang hithāda kachotna da phaninga. Hithāda seihā rāsākhavai, khararchan rāsākhavai mi rāda khaleibing hi Vareshi sera. Chieina ina kahāngpava, Varivarana nali akshida pheomihaiakha, Varivarana nali ngatangmihaiakha, Varivarana nawui kharewui moreiwui vang nali bichar masāluimana, chiwui vang nali khonkashi ritkhangasak hi maleiluimana chi. Ana pheomikahai thiliya, ana nali tandi khami hi maleiluimana. Kali kasāda na ali shitsanglaga aja chotda leiakha, chi Varivarapali kaphen maningla, kha yangunglaga angayung chi kali leikhala kaji katheiphai. Na atam akhali zamyānglāk eina mangsāakha, na reikahai thili, Varivarali ngasokahai thili, na phasā mathāshonra kaji hi maleimana. Kajipa yānglāk eina manghaokida nawui mathin sāzupai. Da mathin sāzukahai chiya Varivarana nali tandi khami maningmana. Chipa chiya atam akhali nana yānglāk eina mangsāhaokida chiwui athei rākhamatheina chi. Chi Varivarana kasā maningmana. Chiya thāda nawui kharing kharak atam akhali khavāt leihaokida hithāda rākashokna. Or maningakha na atam akhali ari yānglāk eina sāsālu. Laga na Varivarali khuisangda mithar onhaolu. Thāi chilala ari shaikahaiwui effect khalei pamda leila. Chieina ari shaihaokida nawui phasāli aja effect leida leiakha, chotda khanangda leiakha, hi Varivarana nali tandi mida khaleina da makhuilu. Hipa hiya atam akhawui yaosangkahai chi hili rākashokna. Ithumna khorumda khalei Varivara hi ithumli mingailāk, ithumli kaphā sāngailāk kahai Varivarana, ithumli ritngasakkida kasā Varivarana. Hikathā Varivara hili Paulna awui chithi hili ithumli phaningungngasakda khalei hipa hiva, ali polu, nawui mirin chi awui leikashi china chipemngasakmilu kaji hi Paulna ithumli phaningungngasakda khaleina. Mikumo ithum hi mirin masaikahai atam tharan hili, mirin acho ngasākahai atam tharan hili, khipāli vālaga iwui mirin hi chipemngasaksikhala kaji hi khangahān hi mathālāk eina ngahānphalungra. Ithumwui Tangkhul tui ithum teokha chungchuingsa. Malung vāthaida, yang? Malung vāthaida kaji khalatpava, malung chi vāthaida chi kakaihaida, uthaida kaji de. Utkahai, kaikahai chiliya ot marompaimana, ngayinhaoki kaji. Malung vāthaida, khanangda, chotda, chipemmikhavaiwui vang, i khipāli vāsikhala kaji atam tharan chili munlāk eina chukmajaphalungra. Marakakhali ithumna ningkazāhaida, ningkazāhaida, kakazā hiya makakapeili kahāng de. Iwui phasāli akha vāthai kakazāhaodala makapaitu chi. Nana ning kakazā atam tharan chili kakazā chi raimikhavai khipāli vākhala kaji hi chukmachuk kazak phalungra. Kaikhana wuklung kaihaoda kajila ngavākaptala ithumwui ngachaili. Kaihaiakha ot masangluipaila, ot maphungluipaila, kaihaola, machipemluipaila. Wuklung kaikahai atam tharan, ning kazā kahai atam tharan, malung vātkahai atam tharan hili, ithum khipāli vālaga chipem ngasakkhala kaji hi ithum ningshar phalungra kho. Nicodemusna ngayāting Jishu Khristali vālaga vāsamphanga. Phap makatā chi tākhavai, Jishuli, Ojā, na hi Varivarāwui eina kharāna kaji ithum theiya. Kaja nana machut sāda khalei, nana ot sāda khalei hi mikumona va masārarmara. Kha na khipālākkhala chang, da mamachā eina theida Jishu Khristali mamachā kahai chi tharmikhavaiwui vang ngayāting rai. Chieina Jishu Khristana awui kahor chi Nicodemusli chitheimilaga kahor chi eina Nicodemuswui tangkhamang chi yamngasakhailaga Nicodemuswui mirin chi chipemmiya. Chi ithumna Bible li thei. Nicodemus hi Jishu Khrista kathi atamlila a hi leisai. A thishurda, Jishu Khristali thishurlaga a hi leisai. Nicodemusna phap makatā atam tharan chili, mamachā eina khalei atam tharan chili, ojā khangateili mavāmana, pāngmon khareli mavāmana, kha Jishu Khristali a vāya, chipemmikhavaiwui vang. Zacchaeus, kashina khalokpa, paisa kasingpa, khongnaina ngasotnaobingna ali ngasan kharā atam tharan chili, mipā chiya lan leihaokida mavātmada leira da athumna phaninga. Kha paisa tungli pida khalei Zacchaeuswuili khavāt leihaowa. Chipemmikhavai, awui mirin chi mapemthukida chipemmikhavaiwui vang ana Jishu Khristali vāyanga. Lāchālāk eina ngashanda vāyanga. Thingrong akha kāda, thingrongli kālaga. Chieina Jishu Khristana ali holaga awui mirin mapemda khalei, mapeida khalei chi Jishu Khristana pemmi. Zacchaeus mana awui mirin pemkhavai chi awui paisa eina zākhangai, mangkhangai, lozat, sangkhangai, ngavaikhangai, lokhui, apam khamathāli yaothui vālaga sāsāsi jiakha awui mirin chipemkhami hi maleisāmara. Kha ana thangmeilāk eina awui khavāt makākapai chi Jishu Khristali vāchithei chieina Jishu Khristana chipemmi. Pentecost thang, zimiksho thang, Jishu Khristawui kahāng nganāda seihā sāda ngaraida khaleibing chili Manglā Katharawui pangshap chi heirormi chieina, chipemmi chieina, chithang chi mi 3000 Vareshi ngasāya da Otsakwui lairikli kapisanghaida lei chi. Varivarali ngaraipamhao. Chieina Varivarana rālaga athumwui mirin chi chipem ngasakda khalei. Ithumna theida khalei, kulashilāk kahai khararchan Bible li zangda khalei, Judas. Jishu Khristali yorkazāpa Judas. Naoda ana kasā ot hi mamashungthura da a kathei atam tharan chili, paisa chi khuilaga, ali mikahai Jishuli yorzākhavai, ali khami paisa chi khuilaga, ana pāngmon akhokabing kala ararabing chili vālaga, ina kasā ot hi mamashungthura, nathumwui paisa hi hanmikei da vāi. Kha athumna makhuiluimana. Chieina Judas a khalatta ngakhak thihaowa kaji khararchan akha zangda lei Bible li. Achāpava Judasna awui mirinli mapemda leida khalei chi, pāngmon akhokabingli, ararbingli mavāla, Jishu Khristali vāsāsi jiya, ali Jishu Khristana pheokhami kala manglā khamila shokpai. Kha awui khavāt chi ana chipemmi khavaiwui vang pāngmon akhokabingli vāhao, ararbingli vāhao. Judaswui ngasot Jishuwui sākhangathabing pāngmon akhokabingli mavāmana, ararbingli mavāmana. Ngacheerang eina shimwui kali pamda khalei atam tharan chili Jishu Khristana rālaga athumwui mirin chi chipemmi. Athum ngacheena haokida khipākhali mavārarmana. Kha Jishu Khristana athumwui pamda khalei apam chili rālaga chipemmi. Varivarana ithumli chipemmihaiakha, ithum khavāt hi maleiluimana. Ina achonthang khararchan akha shāya. America li leida khalei pastor akhana awui lecture li kahāng. Awui member preinao akha, rarkahaiya preinao akha, Covid kazāda hospital li phungvāi ji. Chieina hospital chili mazangranglakha, preinaopavu, rarkahaipavu hina doctor bing, ali yangda khaleibing chili hāngi ji. Kali kasāda ventilator hi makāpaithuakha, hospital hi makāpaithuakha, ili mamilu. Kha darkar kasā mi akhali iwui sharukpa chi mihaolu da hāng. Jishu Khristana chipemmi kahai mibing hi chikathā ningai, chikathā otsak, kathi apamlila kharing, khamathā ot hi sā jina. Paulna hāngda khalei, seihā kasā ana thuklāk eina sāda khalei hi, lanlaga Paulna maningmana, kashan kachon ka Paulna maningmana, pangshap, okathui pangshap ka Paulna maningmana. Kha Jishu Khristawui chipemkhami, lukhamashan chipemkhami poda khalei hi, hi ithum mamalaiphungra. Ithumna aruihon singlākda khalei, ithumwui mobile phone hi marak marakli charge masāakha masingpaimada, thihaodala battery chi maleikha. Thākhamei eina ithumwui Vareshi mirinlila, ithumwui mirin hi Jishu Khristana charge masāakha, machipemmiakha, thenghaoki kaji, masāvaiki kaji. Aja aruihon hi, achonthang Friday li haophok, Tokyo li Olympic, okathui khangareo Olympic haophok haira. Chili ngareo zatda khalei mibing chi, thāda thangkha ngokshokda i football ngareora, i volleyball ngareora, i high jump sāra da kashok maningmana. Kha zingkum kasāngkha, athumwui phasā hili training sālaga, athumwui themsak hi sangkhuilaga, yang pangshap hi kazipkhuilaga khavānda. Thāda ngathor thakthuilaga i ngareohaoki da khavāpa chi maningmana. Ngarān kazaklaga pangshap hi awui phasāli khuilaga vālaga khangareona. Ithumwui mirinli, Paulwui eina ithumna tamki kajipa, ithumna mirinli ithumna da darkar sāmeithui kaji hi, Khristawui lukhamashan chingri kahai china chipemkhami hi darkar sāmeithui kajina. Chieina arui hili kazipda khorumda leida khalei ngasotnaobing nathumli ina pokngai pānava, ithumwui wuklung shosei, ithumwui mirin khalāsei, ithumwui ning sholaga Jishu Khristali chipemngasaksei. Ithumna Jishu Khristali ngasoda khalei atam tharan chili pangshap samphanga. Ithumna Jishu Khristali nganaida pamlaga seihā sā kasā atam tharan chili ithumli chipemkhami pangshap chi samphanga. Ithumwui mirin hi Varivarali horkasang atam tharan hili Varivarana, Jishu Khrista Varivara achina ithumli pangshap chi mida leida khaleina. Jishu Khristawui lukhamashanwui pangshap chi ithum saikorali mida, kala chi khuizā khuimangda ringda khaleiya ngasotnaobing kala Vareshibing ithum sākhavai sāsa. Jishu Khristana, nana Jishu Khristali nawui wuklungli sholaga zangngasak haokida, nana Jishu Khristali seihā sālaga zathaokida, nana Jishu Khristali chihānlaga zathaokida, Varivara Jishu Khrista china nawui mangāli zatranu, nali shongfa chitheimi khavaiwui vang. Varivara Jishu Khrista china nawui khanukli zatranu, nali ngākmi khavaiwui vang, mayonmi khavaiwui vang. Jishu Khrista china, Varivara china nawui yāshong, wuishong zatranu, nali nawui ngasotnao sāmi khavaiwui vang. Jishu Khrista Varivara china nawui atungli yanglaga zatranu, nali mayonmi khavaiwui vang. Jishu Khrista Varivara china nawui wuklungli pamlaga nali chingri kahai hi miranu. Paulna hāngda khalei chi, mirinli Khristana chipemranu, pangshap miranu kaji chili kahāngna. Khrista ithumwui mangāli, khanukli, wuishong yāshong, ithumwui wuklungli, ithumwui atungli leihaiakha chipem kahaina. Chipem kahai mirinli kazatbing chiya kula khamahaiya mibingna. Amen. Seihā sāsa. Varivara nali ningshilāka. Ithumli chipemmikida ngaraishonda leida khalei Varivara ngasāhaokida, ithumli ngachonmikida nganingda khalei Varivara ngasāhaokida, ithumwui yangkashi makaphābing china ithumli marei marā sāda hotnasālala, Varivara nana ithumli chipemmihaokida ithumli maikāngasakmilu. Chipee china ithumwui mirinwui phei ngaphok ngasakkida sāsai jilala, Varivara nana ithumwui mirin hi chipemmihaokida, mirin shongza kazat atam tharan chili makongluilākla zatda khaleiya ngasāngasakmilu. Morei china ithumli ngapeoda zatngasak ngasāsai jilala, Jishu Khristana ithumli chipemmihaokida ithumwui mik rakngasaklaga, ithumna zatda khalei shongfa chi theikazaklaga ithumli zatngasakmilu. Makaphā makhayā china ithumli ningmaong khavaiwui vang kaphaning chukmaja hi wuklungli tipsangngaisai jilala, ithumwui wuklungli leida khalei, ringda khalei Jishu Khrista china hikathā ningkhamaong hi khalang shokmihailaga, katāli haimilaga, ithumli chingri eina haimilu da poda khaleina. Nana chipemmi kahaiya mi avāva sāda, society avāva sāda, kha avāva sāda, church avāva sāda, ithumli chingri eina, khayuiya lungli, kachihān lungli okthuingasakmilu da poda khaleina. Avāvawui leikashi, Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngayurkhami, ithum saikorawui tungli atam kachida leimichingranu. Amen.